Efendim Sami. Ne abi kanki aslan dostlar ne yaptın iyisin? 100 lira kardeş. Efendim? Kardeş sen beni niye dolandırdın? Birisi aradı beni. Polisim bir şey dedi. Az önceki polisim ben. Kardeş bu ne? 700 liraya almak için ben her gün yarrak görüyorum kardeşim. Benim rüyalarımda ben gecenin bir yarısı kara deliğin içinde uyanıp anlar.